Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga barata maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga barata ngunyan para sa aga. Inotuntan barata haloy dyan sa luwas si Ans Galero. Ans Kamen. Posibleng magkaigwa naman ng paralitan sa pwesto sa mga departamento bilang pamayukan departamento sa gobyerno probinsyal kan Albay sa masunod na mga aldaw. Ini matapos na ipalawas tulos ni bagong governor Atty. Edsa Grex Lagman ang sa iyang Office Order No. 1 Series of 2022 kung saan pigdidirehiran ang nagabos ng mga department heads and chief of hospitals na pasundon ang pagbalik giraray sa mga mother units kan mga opisyales kan na gobyerno probinsal. Sigon sa iyang order, ini nakaangkla sa Local Government Code of 1991 Section 16 kung saan ini ang dapat na ipautubo niyan sigon sa iya sa gobyerno probinsal. Sa ngunyan, daipa ni na pahayagman ang mga department heads may kinaraman sa siring na bagay alagan sigon sa orden kan bagong gobernador ini ma-take effect po sa pagluwas kay ni o kaya pagka-resibi kan mga department heads sa Sinman at Chief of Hospitals. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Mientras tanto, si Luis Barsa na may dagdagman na istorya. Luis, kamen. Luis, kamen. Sinabi ka na Department of Social Welfare and Development na ang ikatulong gabtang kan cash aid program kan gobyerno para sa mga tios na pamilya na nagkakatadad ng 5.2 bilyones pesos ipapaluwas ninda sa mas lalo madaling panahon. Sinabi ni DSWD Undersecretary Edu Punay na plano nindang iluwas ang budget sa mas lalo madaling panahon dalante ini ipapaluwas man sa cash card kan sa indang mga beneficiaryos. Ang Department of Budget and Management nagpalos na ng 5.2 bilyones pesos na fundo para sa surumbulan na rekisito sa Targeted Cash Transfer Program kan DSWD. Ang kantidad pigdalauman na pakikinabangan kan maabot sa 9.8 milyones katawo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nagdadakol noon yan ang bilang kan mga local government units o LGU ang nagpaparehistro sa iraram kan pambansang pabahay program ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sigon kay Office of the Press Secretary o OPS Officer in Charge Undersecretary Sheloy Garafil, padagos sa pagpapahiling nin suporta ang mga LGU para sa pagpautob kan pambansang pabahay para sa Pilipino program kan Administrasyong Marcos. Sa datos kan Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, uminabot na 28 na munisipalidad asin syudad ang nagpirma nin kasunduan may kinaaraman sa nasabing programa. Kamabutan kan programa na makapagpatindog din sobra sa 1 milyon na housing units sa bilog na nasyon sagkod sa taon 2028. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ipapalawas kan Social Security System ang 13th month benefits asin ang bulanan na pension sa mga eligible members sa primerong semana kan Disyembre. Tanganing matugutan ang mga tawo na maka-withdraw ng kwarta bago pa man ang holiday rush. Sinabi ni SSS Chief Executive Officer Michael Regino na 29.7 bilyones pesos na kantidad ng fundo ang itinagama para sa benepisyo kan 3.3 milyones na mga pensyonado. Sa sinabi, nangunya na taon, ipigbusol maninda ang 13th month pay asin December 2022 pension tanganing ang mga pensyonado makakuana kan sendang benepisyo sa mas lalong madaling panahon.
Papakusugon kan Land Transportation Office o LTO ang kampanya kontra sa mga buyong nga driver para maiwasan ang aksidente sa holiday season. Sigun sa LTO Law Enforcement Service, makusog na ipapautaban RA 10856 o Anti-Drug Driving Act. Base sa datos kan LTO, nagitaas sa 546 ang nairehistrong road crash accidents puon Enero sa Oktubre ngunin na taon kung saan 489 na involved na driver iyon nakainom nin alak kumpara ini sa 73 na road crashes kan Enero sa Desyembre 20 o 2021. Ang para sa LTO, kay bahan man sa mga pigsusugo naman dakop kan mga buyong na driver ang PNP as in MMDA mantang ang mga madadakop ipapairarom sa field sobriety tests. Aprobado kan mas dakol na mga maedad ng Pinoy asin pigtitiwalaan si Presidente Bongbong Marcos base sa resulta kan survey na tugon ng masa kan Octa Research Group sa 1,200 na adult respondents sa entero nasyon. Si Marcos nakakuanin 86% na trust rating asin 78% na performance rating. Nagluwas man sa survey na 4% ang nagpahayag nin kawaran nin tiwala kay Marcos, mantang 5% ang bako kontentado sa trabaho kan presidente. Sa ibang lado, si Vice Presidente Sara Duterte Carpio nakakuamanin 86% sa majority trust rating asin 80% sa approval rating. Ipinahayag kan Energy Regulatory Commission o ERC na piglalaom mana ang bawas singil sa kuryente sa laog nin tulong bulan. Ini dahil dai maniningil nin feed-in tariff allowance o FIT-all ang ERC. Sigon sa ERC, ang FIT-all yon pagsisingil sa gabos na on-grid electricity consumers para sa developmental promotion kan renewable energy sa nasyon. Gustong sabihon, 4 centimos kada kilowatt hour ang mababawas sa singil sa kuryente poon Desyembre 2022 sagkod Pebrero 2023. Paliwanag pa kan ERC, aram ninda ang epekto kan pag-itaas o nag-itaas na level kan inflation asin halangkaw na cost of living sa milyon-milyon na pamilyang Pilipino. Base sa investigasyon kan ERC sa Fit-all Fund balance, supisyente ang pondo para mabayadan ang mga requirement sa masunod na tulong bulan. Sa taho kay ni, sinabi man kan ERC na pag-aadala ninda kung kaipuan palawigon pa ang suspensyon sa pagbayad nin Fit-all bago matapos ang tulong bulan. Sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na ang supply ng mga produktong ipinapabakal sa kadiwa stalls magiging sufisyente sa kung sa Pebrero o Marso 2023. Sa sinabi na mantinido ang supply, siya naglalaom na ang mga produkto asin presyo kani magiging estable sa primerong tulong bulan kan masunod na taon. Dinugang pa ni Marcos na pinapalakop ninda ang kadiwa sa entero nasyon. Ang kadiwa ng Pasko iyo ang matugot sa mga paratanom asin micro, small and medium enterprises na direktang magpabakal kan sa indang mga produkto. Naglansar ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP as in Philippine Payments Management Incorporated kan Bills Pay PH na pigtutugutan ng mga kliyente na mamakal nin financial institutions para magbayad. Sa irarom, kan Bills Pay PH ang transaksyon entry kan account gikan sa mga service provider nin pagbayad iwan pwedeng gibuon sa paagi kan pag-scan o pag-upload kan QRPH, person-to-person biller code o mano-manong pagbugtak sa pagbugtak nin mga detalye sa pagbayad. Nagre-resibi nin siring na serbisyo ang All Bank Incorporated, Asia United Corporation, BDO, Unibank Incorporated, China Banking Corporation, Metropolitan Bank at Trust Corporation o Metrobank, Philippine National Bank o PNB asin iba pang bangko sa Pilipinas. Piglalooman kan BSP na pahiwason pa ang mga benepisyo ng digitalization para sa mga Pilipino. Sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na siya nagkontentado sa trabaho kan siya yung mga enkargado sa Department of Health as in Department of National Defense. Sa sinabi na dahil pasindang napipiling Health Secretary alagad, maray ang trabaho ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Idinungit pa ni Marcos na marayman ang nagaginibo ni Defense Officer in Charge Jose Faustino. Sa ibang lado, dahil pa man siyang napipiling Agriculture Secretary kung saan siya nguna ang para
Brigera mentres na minaasumir sa pwesto. Siniguro na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos asin Department of Social Welfare and Development o DSWD na tawanin hanap buhay ang mga badyaw sa nasyon. Ini para mapugolan ang pagluwas sa Manila kan mga badyaw para sa namamalimos kada magpapasko. Sigun kay DSWD Secretary Erwin Tulfo na nakatalaan magbuktak ang ahensya nin merkado kung saan pwedeng magbabakal ang mga badyaw kan sa indang produkto. Nagko-koordinar na ang DSWD kay Zamboanga City Mayor John Dalipe sa paghanap nin lugar na bubugtakanin sa Odan. Mantang nakikipagtabangan man ang DSWD sa Local Civil Registrar Office sa paglansar nin Birth Certificate Registration Program para sa mga badyaw. Nagtaonin asigurasyon ng Philippine Ports Authority na maski pigdalauman ang atraso sa International Port sa tahaw kan panahonin Pasko alagad dahil man magkakaigwanin pagsurusuan sa mga pantalan sa nasyon. Sinabi ni PPA spokesman Eunice Samonte na pigdalauman ninda na magkakaigwanin atraso alagad sinda nagtataonin asigurasyon na dahil magkakaigwanin port congestion. Idinugan pa man niya na ang mga pantalan sa nasyon igwanin yard utilization rate na 84.9%. Ibinusol ni Senador Amy Marcos na palawigon ng prescriptive period o pagsumitir nin kaso nin panlulupig asin iba pang klase nin violensya sa mga kababaihan asin jóvenes. Katakod kay ni ang pagduon kan senadora na siguro na habang buhay na papanimbagon sa lay ang si isay man na mapapatunayan na imbwelto sa mga kaso may kinaaraman sa Violence Against Women and Children o VAUC. Isinumitir ni Marcos ang Senate Bill 1535 kung saan pigamyandaran ang nagkapirang probisyon kan Republic Act No. 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Sigon kay Marcos, magkakanigo sana na matawanin dakol na oras ang mga biktima bago makapagsumitir nin kaso asin magluwas sa publiko dahilan man kan trauma asin stigma kan katakod na report hali sa VAUC. Si irarom kan bill pipatanggal ang prescriptive period o plano sa pagpapahalaban kan kaso sa nakagibonin pagsuway sa VAUC aron kan panlulupig, pagtanggal nin diretsyo da ipagtaonin suportang pinansyal sa mga aki, pangungulog, pagpatakot asin iba pa lalo na kung ini ka pamilya o tagapag-ataman o person in authority. Mantang ang mga makakagibo nin mas dakula na biolasyon sa VAUC, pigpapalawig man sa 20 taon gikan sa 10 taon na prescriptive period sa pagsaangat nin kaso. Pinuna kan Philippine Army asin US Army Pacific Planners ang sarong simanang planning session para sa mas dakulang salaknib military exercise sa 2023. Sinabi ni Army spokesman Colonel Ziris Trinidad na ginibo ang planning conference sa Hotel Conrad sa Pasay City kung saan ginigibo ng final ang plano para sa pinagsarong ehersisyo kay Riba ang 3,000 na mga tropa sali sa US ARPAC 25th Infantry Division asin iba-ibang major units kanakaaging Marso 2022 nasa 2,200 na mga Filipino asin US Army troops ang nagsabay sa salaknib exercise. Piglino kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR na imbwelto na sakop kan Fisheries Administration Order No. 195 ang gabos na imported frozen fish na bako otorisadong ibabakal sa mga wet market asin supermarket. Sa iraram kan direktiba, pwede silang ipabakal sa mga hotel, restaurant, asin mga canning, asin processing industries at mga imported na sira. Sigun kay BFAR Chief Information Officer Nazario Brigera, na haloy na sindang nagkokondukta nin kaparehong operasyon asin posibleng na highlight sanaan pompano asin pink salmon dahil man sa pagsimbag ninda sa pangapudan kan local fish industry, may kinaaraman sa paglakop kan mga nasabing unregulated imported frozen fish sa merkado. Mientras na sinabi na kan BFAR ang direktiba kan Senado kung sa NP pagliwanag ang ahensya may kinaaraman sa plano kaining pagkumpiskar sa mga imported na sira sa mga merkado asin supermarket po Desyembre 4. Siniguro ni Brigara na aksyonan ninda ini sa lalong madaling panahon. Mantang pigtaong kwenta na kan ahensya kana
o kan ahensya kay Presidente Bongbong Marcos ang pagsimbag sa apelasyon kanasabing grupo nin mga importers na daingon ay pagbawal ang pagpapabakal kan mga imported na sira sa mga supermarket sa kudaing pigluluwas na bagong Fisheries Administrative Order o FAO. Piguugid na kan Department of Migrant Workers ang posibleng human trafficking scheme kung saan ang mga kompaniyang inchik aligadong nagkukuanin mga Pinoy para magtrabaho sa Cambodia asin laos para sa cryptocurrency scam. Inang pahayag ni DMW Secretary Toots Ople matapos na gobyerno kan Pilipinas makaligtas nin dosing Pinoy sa sindikatong nagkakaigwanin operasyon sa Myanmar. Sa sinabi na bako na sa Myanmar kundi sa Cambodia sin Laos man. Enot kani ang Philippine Overseas Employment Administration nagpulas nin aviso kontra sa online offer sharing sa data encoders as in customer service relation. Mantinidong importanteng barometro ang positivity rate sa pagdeterminar kan totoong kamugtakan ka nasyon sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Ini ang tinawanin doon ni Octa Research Fellow Dr. Guido David matapos sabihin ni Department of Health Epidemiology Bureau Director Alethea de Guzman na bako na tamang pagsukol kan aktual na sitwasyon kan COVID-19 and positivity rate. Sinabi ni David na daiman pwedeng gibuhon na basihan ang pagre-report o pigre-report kan DOH na aldawan na kaso nin virus dahil bako man gabos nagpapatest. Sinabi niyang importante ang positivity rate para mahiling kon pababa o paitaas ang mga kaso ng COVID-19 sa nasyon. Dagdag pa ni David na kung may hiling ang trend kan COVID-19, magsisirbi ning giya sa publiko para mag-ingat asin maiwasan ang posibleng pagka-ospital o pagkagadan dahil sa virus. Siniguro kang Bureau of Immigration na makikipag-coordinate sinda sa Manila International Airport Authority para sa maigot na investigasyon sa paglangkaw kan pagbalong human trafficking na may kinaraman sa mga peking dokumento sa pagbiyahe kariba na ang airport entry pass. Nagtaon naman in orden si BI Commissioner Norman Tangsingco kay BI Port Operation Division Chief Carlos Capulong na agadon sa mga otoridad sa aeropuerto na imbestigaran ang siro na issue. Tulong biktima na napagulan kanakaaging bulan ang nagsasabing naggamit ng Peking Airport Access Pass na nagsaginsagi ng mga empleados kan iba-ibang airport concessionaires na nga makalaog sa boarding gate na pag-araman na ang sendang pasaporte as in boarding pass nagdalaman ng mga Peking immigration stamp. Kumpiyansa si Housing Secretary Jose Rizalino Acuzar na mangyayari ang target na makakapagpagibunin sa 2 milyon na paharong sa kada taon. Ini matapos na aprobaran kan Home Development Mutual Fund o HDMF o Pag-ibig Fund Board ang 250 bilyones pesos na budget para sa national housing para sa pambansang pabahay para sa Pilipino program ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Katakod kini nagpirma nin Memorandum of Agreement o MOA ang Department of Human Settlement and Development o DHSD kay man si Bacolod City Mayor Albi Benitez asin Pag-ibig Fund para sa konstruksyon nin 10,000 na paharong para sa mga informal settlers, families o ISF sa syudad. Ang nasabing kasunduan patunay kan diit-diit na pagkamit sa plano kan gobyerno na solusyonan ang 5.6 milyon na housing backlog ka nasyon. Mientras na apwera sa pagtagaman ng pondo para sa development loan, matao man in individual housing ang Pag-ibig Fund para sa mga benepisyaryong napili kan mga lokal na gobyerno. Matapos mag-comply sa orden na magbayad ng 5.9 milyones pesos sa gobyerno, pinatawan kan Sandigan Bayan in multang 16,000 pesos si dating Iloilo Representative Judy Sihuko bilang parte kan plea bargain agreement. Ang kasunduan iyo ang nagbawas sa kaso ni Sihuko sa mas babang kaso ng fraud. Ini matapos na agado ni Sihuko na siya nag-plead guilty sa mas babang kaso na nagpuon sa pagbakal ni 1,582 na units ng mobile phones kan 2005 na alegadong daima nagkaigwan in public bidding. Inapod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na roadblock o ulang sa joint oil and gas exploration sa West Philippine Sea ang mga klamar o claim kan China na pinag-aaragawan na teritoryo
Sa ambush interview sa Quezon City, sinabi ni kan Presidente na dahil sa pag-aragawan sa lugar, nagkakaigwalugod ng debate kung si kiisay na lay ang susunodon and kaso magkaigwa ng joint exploration sa West Philippine Sea. Dahil ang digdi, kay po na maghanap ang gobyerno ng mga lakdang para may sulong o may busol ang joint oil exploration. Sinabi niyang dapat ipaglaban kan Pilipinas dahil dakulang bagay para sa tuya ang joint oil exploration, lalo na takaypuhan na talaga ini ka nasyon. Magigirumdoman na tinapos kan Administrasyong Duterte ang diskusyon sa posibleng joint oil and gas exploration sa China dahil sa mga legal constraints asin paghadit sa soberanya. Kan Agosto, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na handang makipaghoron ang Pilipinas sa China may kinaraman sa joint oil and gas exploration. Siniguro kay ni na day makokompromiso ang sovereign rights ka nasyon sa West Philippine Sea and kaso maglaog ini sa energy exploration deal sa China. Iyan mga tugang nga detalyes kan mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pag-aaral kan mga pag-iriba, Nems Flora Salado Technical, Tricia Marie Litana sa IT. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako mo po si Edwin Terrell na nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay.